Io, vinaka, ni sa bula vinaka na dau vakarorogo wale se na Viti FM, sa veimama na 4 na kaloko, sa kidavaki iko tale tiko ga na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere. Na Viti FM, Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua, vei kemuni na dau vakau lori ena noda veigaunisala kece sara. Kakua ni guilecava na lori iko na draivataka tiko qori, e rau veiwekani ga vakavinaka vata kei Total Energy Service Station. Sa sema tiko mai ena dua ga vei rau na platform qo, Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Qai biuta toka ga mai kina na nomu keresere ena yakavi edai. Vola ga mai vaqo vei au na yaca ni vanua iko saravi au tiko mai kina, vata kei na lima na yaca, qai vola sobu me ra nanumi yani ena sere. Dou sa bula vinaka na veitinani dou sema sara tiko mai Switzerland, rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ya. Bula vinaka vei Mark kei Andy Signa, nanumi tale tiko ga ni kena nodrau na o Mita Signa, rairai ogogo tiko na mataka nikua mai Switzerland, ena vakarautaki katalau vei rau o Mark kei Andy Signa. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Ni sema tiko keda tu na kaukauwa vaka internet. Bula vinaka Meli na yaca levu mai Brisbane. Meli na yaca levu, o Ronuni, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Sere qo dau nanumi tiko yani kina. Vei kemuni na sa suka tiko na job, o sa qai tiko i vale, sa vakanuinui vinaka tiko yani. Na lori cava ga iko vodoka tiko ena yakavi nikua, na minibus, na taxi, na basi, se na nomu motoka ga vakaitaukei mai vale. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na igolegole lesu ki vale. Ni bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabuta i vakayakavi. Vakabuta i vakayakavi. Vola tale mo tukuna vakabuta i katalau. Vakabuta i vakayakavi. Mai vale ena yakavi nikua, na cava ga sa saqa tu qori, dua beka na kuro dal, dua na kuro rourou, se dua beka na kuro sup toa, se cava ga sa vakasaqara tiko o gonau me vakayakavi ena yakavi nikua. A vakanuinui vinaka tu yani ki na nomuni loma ni veivale ni kuro kece sara. Ni sa bula vinaka tale ga na dau teitei, na dau susu manumanu. Hello. Oti, oti. Okay. Oti qo eda na vakarau sema sara tiko ena loma ni sitoa nei Courts mai Tavua ena iotioti ni tukutuku me baleta na lutu sobu levu ni Chamakta, Damakta Diwali Promotion. Na veiqaravi tale mai kina o Mikaele Qalobula. Dua ga noqu kerekere, qai share-taka tiko na video qo vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Na VTFM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station. Vinaka na voqa ni domoi le dua cakacaka kei na matasere na Cagi ni Delaiyatova. Sa vo e 22 na miniti me 5 na kaloko, daru na lesu tale mada ki na loma ni sitoa nei Courts mai Tavua. Ena Courts Chamakta Damakta Diwali Promotion. Mika, au rogoca tiko ni kevaka sa vakadonui vei au volivoli vakadinau, au rawa ni sauma na ivakadia lailai sara e 1 na dola. E dina beka? Dina taucoko, Mike, e sega sara ga ni dua na kena cala. Donu vakavinaka, kevaka o sa vakauti tiko vei Courts, o na gole mai, mo na mai kauta e dua na iyaya, se mani udolu vakacava na kena isau. 1 ga na dola na ivakadei, sa rawa ni o na kauta i vale ena siga nikua. Au tukuna tiko yani ena noqu ripote sa oti, ni dua na keria, tolu na tani, sinai na iyaya. Gole cake na Darivatu kei na kena veikoro volekata ena nodra vakadinadinataka na lewe ni vanua mai kea. Na lutu sobu vakaiyanaqa, sa lutu tu mada ga i ra. Selesi Musuki, qai kau na kena quotation vei Mister Sachina. Musuka tale o koya. Ei, so mada ga sa tukuna me ra sa kesitaka ga, veitalia mada ga ni sa lutu tu i ra na kena isau. Ko gona kakua ni vakaweleweletaka, rua na gone rua gole mai, rau vuli tiko ena Vatukoula Convent School, dua e kalasi lima, o Losana, vata kei Sera, dua e kalasi ono, dua gone lewe ni Gau, dua gone lewe ni Kadavu. Rau sa mai vakaraici tu rau na laptop. E vei kemuni na itubutubu dau ni veisusu, kakua ni vakaweleweletaka. Dau tukuna o ratou na wekadatou mai Vanua Levu ni Asia vuli. Ia laptop e tu qo, e ganiti ira sara ga na luveda me baleta na vuli torocake, me rawa kina na veika vinaka ena siga ni mataka. Mike, vei kemuni e Tavua, rogoca, 6 na kaloko ena qai sogo tiko kina na tabana ni veiqaravi qo ni Courts. Kena ibalebale, na cakacaka mana, na mirikali ni peni damudamu, e yaco ga na 6 na kaloko. Ni mataka sa warai. Ke o qai mai ni mataka, sa calata na peni damudamu. Baleta na peni damudamu, oti sara ga qo sa vodo vaqo i Nadi ni mataka. Keitou na tiko sara mai ena kena tabana mai Sigatoka. Kakua ni vakaweleweletaka, kakua ni vakabulai ka levu. Ivotavota vinaka qo e ganiti kemuni ga e Tavua me yacova na 6 na kaloko ena yakavi nikua. Coki ni coco ni veiqaravi me yacova na siga ni mataka. O yau Mika Qalobula, tabana ni veiqaravi ni Courts qo e Tavua ena vuku ni Chamakta Damakta Diwali Promotion. Sa io dina, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Au raica toka na draki ena koro turaga levu e Suva. Sa vakarau qera sara tu ga qo e dua na uca bi. E tukuna tiko na itukutuku ni draki vei keda ena yakavi nikua, ena namaki tiko na tau bi ni uca ena yakavi edai. Ke o sa vodo tiko qori na basi, na minibus, na taxi, iko sarasara tiko mai na nomu talevoni, bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tiko na nomu iqaiqai lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka ena yakavi ni siga Tusiti nikua, ka 22 ni Okotova. Vinaka, vakuri tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Eci Komai. Kerekere tiko ga Mike na sere ka tarava qori me qai votai tu ga mai vei au, please. Eci Komai, bula vinaka. Joseph Eliasa, vakabula tu ga ni qo ena toba ko Momi, Sulueti Dicurumi. Bula se Savusavu, Mata, Matalaqere ga qo, bula vinaka Poasa Tuimaba Waqa. Bula vinaka dau ni kecekecevaki, vinaka vakalevu sara Poasa Tuimaba Waqa, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Bula vinaka Nems Kataiwai, bula vinaka taciqu, qai kerea tu ga dua na sere qori sa malo, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina na yakavi nikua mai Sydney, mai Australia. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei Nems Kataiwai, vakakina vei Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai. Nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni itavi. Ko na voqa tu mai Eddie Lovette, Somebody's Always Saying Goodbye. Na voqa na domoi Eddie Lovette na sere Somebody's Always Saying Goodbye. Vo e 13 na miniti me 5 na kaloko na aua ni veinanumi ena sere na Viti FM, Suru na Belo, na veitokoni vinaka na Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Au kerekere qai share-taka tiko yani na video oqo. Na kena levu ga ni nomu share-taka na kena vinaka, share-taka era dau rogoca tu ga na Viti FM Facebook Live, na Viti FM Suru na Belo. Era se bera vakadua ni sa bau sarasara mai kina, qai share-taka yani vei ira na video oqo. Me ra dau on tale ga mai na veimama na 4 ki na 5 na kaloko ena veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Vinaka tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Sena Kuriawa, bula maleka, sema sara tiko ni qo i Vuisiga. Mai na itasere o Maya, Ulamila, o Nei Elita, Momo Manoa kei Vo, vakanuinui vinaka ni golegole ki Nadi, o ratou na veitamani na veivugoni, tukutuku mai muri, Sena. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nikua mai Vuisiga, mai na itasere. Eci ko mai, au saravi kemuni tiko ni qo na noqu talevoni, Buca Kalisto, mai tau kerekere tiko na sere ka tara vakarogotaki tiko me qai nanumi kina vei iratou na Boys ni Viti ena Long Investment Fiji Limited e Savusavu. Bula vinaka tale Eci ko mai, vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na nomu talevoni. Divavi Navuku Raisami, bula vinaka Mike, Meresiana Ula, bula Mike, qo ga e Muaninuku, caka tiko ga qo na tara olo ni vanua, qo ga o Mere Ula Vukeiono. Ni bula vinaka na turaga, na cauravou kece sara ni Muaninuku, o ni tara olo tiko ni vanua ena yakavi nikua. Bula vinaka Amai Maria, Malo, qo ga ena compound ni valenibula mai Lomaloma, mai Vanuabalavu. Sa dua bula vinaka mai Long Island. Emosi Tokaimasi, Mike bula vinaka, na timi ni Bua, Emosi Tokaimasi ga qo, Vulex Junior Cavailagi, cola vinaka, Tinaisia, Yalayala Tabua, vinaka bula nakua, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, ena vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Loma ni lori, loma ni nomuni veivale kece sara, sema tiko mai na Viti FM Facebook Live, kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka tale ga na sema tiko mai na nomuni retio, ka vakayagataka tiko na frequency na Viti FM 92.2 FM. Nomuni itokani tale qo Mike Radua. Dua ga noqu kerekere, qai like taka tiko na Viti FM Facebook page. Iko like taka, qai add friend ena Viti FM Facebook page. Like taka mada e liu. Like taka, sa like taka rawa, qai share taka na video qo vei ira na nomu friends. Ei, iko sa bau sarasara mada na Viti FM Facebook Live, se na Viti FM YouTube channel se bera. Okay, au share taka yani qo vei iko na video. Dou on tiko kina o Mike Radua ena veiyakavi mai na veimama na 4 ki na 5 na kaloko, keda rawa ni dau vola na noda veinanumi ena sere. Gauna ga iko sa na vola kina, send taka sara mai, au na qai dau cavuta yani na yacamuni, na vanua cava ga iko sema tu mai kina ena yakavi, iko na dau nanumi ena sere. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka na voqa ni Domo i Semi Kaitani kei ratou na Savu ni Delailomai. Na iwase ni gauna ni vakadromusiga ena Viti FM. Bula vinaka tamai Drua Ate Fili, ara na yadra qo ga e Nailuvama na loma ni yasana vakauraga o Ra. E Mosi Tokai Masi, bula vinaka, na vinaka vakalevu na veiqaravi. Wini Lesi, bula vakarorogo sara tiko yani qo e Nauru. Momo Simi, Simeone Lalabalavu, bula vinaka na sema sara tiko mai na koro, mai na Kaumaru, mai Rewa. Sa vakabula tu yani vei iko Momo Simi ni daumaka tu na qaravi ni itavi. Sa baci losi tu beka qori ena yakavi nikua mai na Kaumaru mai Rewa. Bula vinaka Joape Matea, bula vinaka ga qo e Lami. Au sara live tu ga yani Isikeli Dau, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua vei kemuni na dauteitei. O ni sema tiko mai na yakavi nikua na Siviera Satadre. Sa na cava tale ga kina veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qai namaka tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na va kina.